Apakah teman-teman tahu apa itu flu burung? Kami dari kelompok 5 akan menjelaskan kepada teman-teman mengenai flu burung. Perkenalkan, nama saya Deno Negumintang dan sebagai pemateri 1 akan menjelaskan tentang pengertian flu burung. Apa itu flu burung? Apakah teman-teman ada yang tahu? Mari saya jelaskan. Penyakit flu burung atau avian influenza, biasa disebut dengan AI, merupakan penyakit yang disebabkan oleh virus influenza tipe A, subtipe H5N1 dari famili Orthomyxoviridae yang menyerang burung, unggas, dan ayam. Penyakit ini bersifat zoonosis yang selain dapat menular dari unggas ke unggas lainnya, juga dapat menular dari unggas ke manusia. Jadi, apakah teman-teman sudah tahu atau mengetahui apa itu flu burung? Selanjutnya, gejala-gejala flu burung akan dijelaskan oleh teman saya berikut ini. Perkenalkan, nama saya M. Kurnia Mahardika sebagai penyampai materi 2 yang akan menyampaikan tentang gejala-gejala flu burung. Gejala flu burung umumnya baru muncul setelah 2-5 hari terpapar virus ini. Gejala yang ditimbul pada tiap penderita juga dapat berbeda-beda, mulai dari yang ringan hingga parah. Secara umum, penderita flu burung akan mengalami gejala berupa 1. Demam, 2. Batuk, 3. Sakit tenggorokan, 4. Hidung berair atau tersumbat, 5. Sakit kepala, 6. Nyeri otot, 7. Kelelahan, 8. Sesak napas. Pada beberapa kasus, gejala lain yang juga dapat ditimbul antara lain 1. Muntah, 2. Sakit perut, 3. Diare, 4. Gusi berdarah, 5. Mimisan, 6. Nyeri dada, 7. Mata merah atau konjungtivitis. Pada kasus infeksi berat, flu burung bahkan bisa menyebabkan pneumonia, acute respiratory distress syndrome, gagal nafas, kejang-kejang, dan gangguan sistem saraf. Oke, setelah disampaikan gejala-gejala tersebut, apakah kalian ada yang mengalaminya? Berikutnya adalah penjelasan tentang penyebab dari flu burung. Perkenalkan, nama saya Ratu Niswatun Aulia sebagai penyampai materi 3 tentang apa saja sih penyebab flu burung. Penyebab virus flu burung adalah infeksi virus influenza tipe A yang ditularkan oleh unggas ke manusia. Jadi, apakah kalian sudah tahu apa penyebab dari flu burung? Selanjutnya akan dijelaskan tentang cara penyembuhan flu burung. Kenalkan, nama saya Putri Dian Mahardika Putri sebagai penyampai materi 3. Di sini akan menjelaskan tentang cara penyembuhan dari flu burung. Pengobatan untuk menangani flu burung bisa berbeda-beda, tergantung pada gejala yang dialaminya. Pasien yang telah terdiagnosis flu burung akan dirawat di ruang isolasi rumah sakit untuk mencegah penularan pada pasien lainnya. Obat-obatan antivirus merupakan obat utama yang digunakan untuk mengatasi flu burung. Obat-obatan antivirus merupakan obat utama yang digunakan untuk mengatasi flu burung. Beberapa obat antivirus yang biasanya diberikan adalah 1. Oseltamivir, Peramivir, Zanamivir, Amantadin, Rimantadin. Obat antivirus dapat meredakan gejala flu burung, mencegah komplikasi, dan meningkatkan peluang pasien untuk sembuh. Obat ini perlu dikonsumsi secepatnya dalam waktu 2 hari setelah gejala muncul. Selain untuk pengobatan, obat antivirus tersebut juga bisa digunakan sebagai obat untuk mencegah flu burung. Oleh karena itu, obat ini terkadang diberikan kepada orang yang melakukan kontak langsung dengan pasiennya. Oke, saya sendiri akan menjelaskan tentang pencegahan flu burung. Yang pertama adalah menghindari kontak langsung dengan unggas. Yang kedua adalah menghindari kontak langsung dengan orang yang sakit. Yang ketiga adalah menjaga kebersihan dan mencuci tangan secara rutin. Yang keempat adalah tidak menyentuh mata, hidung, dan mulut sebelum mencuci tangan. Yang kelima adalah mengonsumsi daging atau telur unggas yang telah dimasak hingga matang. Apakah kalian sudah mengerti apa itu flu burung? Mari kita tonton video berikut ini.
Rani nggak? Kenal? Katanya dia habis balik dari Bali nih. Tadi aku dapat oleh-oleh. Kamu dapat nggak? Enggak. Wah, padahal itu enak banget loh. Apa kita panggil Rani aja ya? Aku juga mau oleh-olehnya lagi. Ya. Kayaknya sih dia ada di sana. Itu Rani. Ayo kita samperin. Halo Rani. Kenapa nih? Kamu masih punya oleh-oleh yang kamu kasih aku tadi pagi nggak? Soalnya katanya Dika belum dapat. Maaf ya Dika, soalnya kan kemarin saya beli yang dikit ya, isi 10, jadinya yang kebagian itu sedikit gitu ya kan. Jadinya tuh nggak ada. Yang kebagian kan coba Gumintang, terus Jian sama Kansa. Jadinya kamu nggak ada Dika. Udah deh, gak apa-apa, lihat kali aja. Ya udah deh, kita main aja yuk. Yuk turun ke bawah. Kita mau main apa nih? Main Enaknya dunia nih, santai banget. Wah, keren banget. Sonic ya. Gumintang kenapa? Nggak ada, cuman batu biasa aja. Sakit. Apa perlu dibawa ke dokter? Nggak perlu. Dong. Bentar ya, aku mau ke belakang dulu. Oh iya. Kok batu-batu gini ya? Pusing juga. Dika, kok kayak seorang batu ya? Tunggu! Tang, kamu kenapa? Kok panas ya? Apa perlu saya bawa ke rumah sakit? Ya udah deh. Ayo. Ada apa nih? Dia sakit, saya mau bawa ke rumah sakit, ayo. Kedong! Dok. Ini teman saya lagi sakit. Apa keluhannya? Dia demam sama batuk, Dok. Saya periksa dulu sebentar. Ayo. Jadi gimana, Dok? Teman saya. Sepertinya teman kalian ini terkena virus flu burung. Jadi saya akan meresepkan obat dan bisa langsung pulang. Baik, Dok. Minumnya 3 kali sehari ya. Baik, Dok. Apakah teman saya bisa dibawa pulang? Bisa. Ini Tang, resepnya dari dokter, jadi minum 3 kali sehari ya. Saya sama I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it.
Nama saya Deno Negowintang Sorenggana. Kita masih tujuh. Jadi